Randall Loka Jaya. Jauh, langsung gitu. Lè, mrè korèn di mari, jhâ' sabâ rèya. Teman, orang. Aduh. Yo, gebi ho. Aèng ro, ya, no, mungkin anak koro koras. Sekarang bâu ta' nyaman jeddhing, ro. Ara jhâ' akemmèya ka bâbâ, nyangko' ta' osa akemmè ka attas. Pang lewat. Pang lewat. Kilat sakti. Siap, siap, Brin. Siap, Brin. Aduh, boleh ini, Mas. Ayo, Brin. Brin, Brin. Brin. Oh. Ih, iyâ. Oh, orang dia nonton lah. Apa? Apa sih? Dari malam para hari. Cellep. Ana' ajaib cellep, wah. Aduh, perkenalan Rahmat. Wah. Oke, ranying, ah. Oh. Tampak. Saya buru-buru lompo. Legend. Jangan langsung keluar. Aduh, mana selaku? Aduh, Pak. Aduh, jangan. Kok panggilan libur sih? Ampun, apa? Malam jadi. Yo. Apa, apa?